College Manipur Sarbu Kovacic. Association with the Directorate of Environment and Climate Change, Manipur, and their members, Asen Rahul Singh, Junior Research Officer. Award ceremony come environmental awareness program forum. Project Jigi event in charge amadi super senior member on the Lejavani. Nasi the Eden Public School Wangkai, Ayang Poli Infal is Manipur da award ceremony come environmental awareness. Akoina Haukiba Tada, Pangthokkhare state level short film and reels competition. Adugi award ceremony amadi loina loinana. Directorate of Environment and Climate Change Government of Manipur Kucham Naduna. Nasi the impact of climate change in our state high theme the environmental awareness ama class 80 gina 12 of the laiba mahiroi chani rom the awareness asi pijabani project jina environment ga mari leinana pangthokkiba campaign sing mass tree plantation in plastic pollution high riba tongan ba campaign sing asi tawkhraba matungda future generation da takpiba tambiba habisi tangai phade khalakanda akoina masigi khongthang asi su muka conduct tawjarakpani haukiba chahidagi project jina tawkiba campaign sing future generation oiba class 8 to 12 of the mahiroi oina laik tamliba mahiroi singda khangaduna lakli future ama mapung khawa prona bagi damakta tungda lakadoriba mirol sing asida takpiba tambiba khanganba haibasi tangai phade khalakanda masi khongthang asi project jina makhata na chathajarakpani makhata na chathajagi gani aduga akhogi mahausana piramba akhogi phajaraba mahausa gi phajaba sing asi tungi mirol singda haujiki mirol akhoina kaihandana mapung khaba phajaba manipur ma sinaramsi aribana anobagi phajaba khudol ado khoi khudimungna taminaramsi project jina changsin jarakpa campaign singda su leibak miyamna saruk yabiu akhoi khudimungna mahausa gi khalkan minasi haibasi project ji gi makai degi thamjagi reels and the short film and reels competition asi akhoina environment our voice our planet haiba topic ta pangthokkiba dugum laba theme da pangthokkiba reels and short film oibana ngasigi environmental awareness asiga punna ngasigi thoram asi pangthokminaba